Әлемге танылған әнші Димаш Құдайбергеннің фанаттарына тосын сый. Өнерпаз көптен күткен «Знай» трегіне арналған бейнебаянының тұсауын кесті. Туындының авторлығы Игорь Крутойға тиесілі. Ресейлік композитор музыкасын жаса Алан Бадоев бейнебаянға режиссерлық еткен. Исландияда таспаланған клип бірнеше сағаттың ішінде 100 мыңнан астам қаралым жинап үлгерді. Мұндай қызығушылыққа қарағанда туынды дирстарға ұнап жатқаны анық. Жарайсың, Димаш, қазақтың маңдайына біткен алтын ұл, біз сенімен мақтанамыз. Даусың мен ән керемет. Философияға толы бейнебаян маған ұнады. Кешил тобы да су жаңа бейнебаяндарын ұсынды. Қош енді жаңа құрам жасақталғалы таспалынған екінші туынды. Бұл жолы лирикалық әнді таңдаған Гөзбен клиптің сюжетінде қыз бен жігіттің арасындағы махаббат хикаясын баяндайды. Аша Матайдың туған ағасы Айдар Асқарбек пен актриса Айгерім Мақсұтова басты рөлді сомдаған видеоның идея авторы Баян Алагөзованың өзі. Зироза мен Блэк Дайл тобының экс-мүшесі Арсен Нарханов та махаббаттан бастары айналып жүр. Қос өнерпаз Зирозаның соңғы нүкте бейнеклипінде ғашықтардың образында. Бұл кью-поп ханшайымы шығармашылығындағы 8-ші туында. Аталмыш ән Зирузаның авторлығымен жазылған тректердің бірі. Таланты Ару соңғы кездері репертуарын тек баяу әндерімен толықтыруда.